Mba'éichapa maitei horyvéva ndéve g̃uarã ko árape? Ko tembiapo rojapóva hínango rombohéra Biblia rupive. Ñahesa'ỹijo jahávo aranduka Génesis guive ha ñag̃uahẽta hína Apocalipsis peve. Upépe jahecha hína mba'eichaitépa Tupã Ñandejára ohayhu yvyporakuérape. Ombou va'ekue Ita'ýra Jesucristo, ikatu hag̃uáicha omano kurusu rehe, oñohẽ huguy nde ha che, ha maymáva tapichakuéra ojuhu isalvasión. Rojerure ningo ndéve oremoirũ hag̃ua siémpre. Ikatu hag̃uáicha upépe rejuhu mbarete ha omyesakãta ndéve nde rape avei Ñandejára rapére reiko hag̃ua.